Assalamualaikum. Kembali lagi bersama kami di channel Biar Mito. Oke, untuk bosku jangan lupa subscribe. Subscribe dulu bosku. Makasih. Pagi ini video lanjutan. Kali ini part 2. Di hari kedua. Ya, kita sedang beraksi. Jangan lupa subscribe ya bosku. Ya, nampak dari kedekatan mobil amfibi sedang menuju lokasi.
Ya, terlihat selain mobil amfibi ada juga motor amfibi. Ya, sebentar lagi mulai kegiatan harian untuk bosku. Jangan lupa di subscribe ya bos. Oke, nonton terus. Thank you. Ya, nampak sedang meluruskan bar sensor. Ya, ada juga anggota yang meluruskan mobil, meluruskan pikiran agar kayunya juga lurus. Nampak pemasangan rantai dilakukan oleh sang ahli. Pemasangan rantai bar sensor, bukan bar dugem ya. Ya, nonton terus ya. Hahaha. Nah, mulai nih. Ya, nampak pengukuran manual yang dilakukan bosku agar kayunya lurus, selurus pikiran Anda. Iya. Subscribe bosku. Iyalah.